Wulan. Adhu, Gion. Andhung, andhung. Iyâ, kok. Dimma ma' ghi' ta' dâteng, Ka' Sè' Rai? Ayo, ayo. Ta' langkong è attas panggung èngghâna parepa'aghi. Alamas. Kapilu padang mendhâp yaton, dâptaran moro. Wulan andhung-andhung, ono padang, ono mandhung, alamas. Adhu, adhu, alè. Adhiko. Lah, ghânèka dhâri putra, mènangka putra Gadis Banasare, itu dia. Kadhung Esto, ta' katèngghâlan bâ'âri' Kadhung Esto rossana asaloy kèya, rossana. Sè Suhar tadi. Heeh. Si Sarwini, ta' akèdhep Sarwini. Panapa sè tadâ' tambâna. Napè dhika mangghâ mon pas èkaghilâ. Bulâ kadhung tarèsna, pon tadâ' tambâna, pon tadâ' tambâna. Itu dia, Neng Ira Pramesti. Iya, Le. Bersama Putra Gadis Banasare. Kadhung Esto. Edi. Oke, saya ke Oh, jelas. Oh, oh. Bâriyâ, ko'. Pèngsor. Sana pèngsor. Gila. Jâ' apa ma' bâdâ tangdhâng cara jârèya, Bu, yâ? Tangdhâng apa jârèya? Arowa, lagu India sè cori-cori, rowa. Kan, rowa, matana ghun tep-ketebbhân, pas bâriyâ-bâriyâ. Oke, ya. Ma' enga' robot bâriyâ jârèya. Sakalangkong jhughân Ira Pramesti, pinaka ampon aparèng hiburan otabâna malèpor atè, ghi' ka'dinto sabellun mentas neng è dhâggi' malem. Oh, apangghungnga dhâggi' malem.